Today I'm going to be doing buas a chomórtas díospóireachta. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo tá Seán móra agus Owen ag breathnú ógra do díospóireacht Gaeilge a bheith siúil scoil go luath. Dar leis an bhógra tá dúiseanna maithe le buachant agus socraíonn an trúracha fearr na chuir le chéile agus páirte ghlacha sa díospóireacht. Pictiúr 2. Sa pictiúr seo tá an díospóireacht faoi lán seoil. Feicim iad scoil mhéara ag tuairteáig gur scoil feidir agus tá slua maith i láthair ag tuairt tacaíochta don dá iarrainn. Pictiúr 3. Sa pictiúr seo tá Seán an mbun díospóireachta agus is é rún atá phléige ná. Ní léon leith san ná don tír seo. Tá Seán ag labhairt san an ruin agus is léir go bhfuil na moltóirí ag éisteach go géir le na chuid argóntaí. Pictiúr 4. Tar éis an chuid machnamh a dhéanamh fógraíonn an príomhmholtóir go bhfuil an díospóireacht buaite ag scoil feidir. Déanann sé cógáirdis leis an bhéireann agus tá glundar an domhain orthu, níl cala rá. Pictiúr 5. Sa pictiúr seo brontar cuireann chomh le €2,000 ar iarrainn scoil feidir. Is follas go bhfuil siad iontach bródú lasta féin agus ansásta leis an dúis mhór seo. Pictiúr 6. Sa pictiúr deireanach téann an trúr dalta amach go bíleann ghalánta le haghaidh béle deas chun an bua chéiliúra. Feicim iad an cuireann fós a lámh teáin. Tá duine den na moltóirí i dteannta leo agus tá an chuma orthu go bhfuil siad iontach sásta leo féin.